Bueno, mi nombre es César Monsalve, conocido como el Flaco ELC. Mi trayectoria la cuento a partir de que ingresó a la agrupación Laberinto en las Calles. Eso fue en el año 1998. Hemos trabajado en diferentes procesos. Hemos trabajado en la formación de escuelas de formación artística, hip hop, en la ciudad de Medellín. Y hemos sido presentador, animador de eventos, hemos trabajado en series de televisión, hemos estado también haciendo parte de la banda sonora de muchas de las producciones colombianas. Y ahora nos dedicamos a la docencia, a tratar de formar con lo que hemos aprendido a través de la experiencia, para que nuestros nuevos artistas pues, no se lleven tanto tiempo en la maduración del proceso, en llegar a la profesionalización durante tanto tiempo, sino que sea un proceso estándar y que a partir de ese momento pueda empezar a haber un incremento del nivel en un producto musical. Entonces, a eso le estamos apostando en este momento. Trabajamos muy de la mano con todo lo que es la alcaldía allá, que gracias a Dios pues, nos apoya en la Secretaría de Juventud, pero tratamos también de ser un ejemplo para todo Colombia y llevar el mensaje de que tenemos que vivir todos unidos, en familia, en amor, en hermandad, en industria. Tenemos que hacer unión y dejar las envidias y los rencores a los lados para poder hacer un verdadero camino hip hop. ¿Usted siente que el hip hop en realidad es eficiente para transformar la vida de un joven? Sí, transformó la mía, de hecho. Yo estuve en prisión 4 años, 2 meses y 20 días. Y si no hubiera sido por el hip hop, ahora estaría ocupando una de las tumbas que ocupa uno de los ciudadanos en Medellín. Porque la violencia me hubiera arrastrado, porque la falta de oportunidad, la falta de empleo, el vivir en un barrio donde todos los días hay bala. Es un ambiente muy difícil. Pero el hip hop se volvió esa alternativa, ese chaleco antibalas, esa posibilidad de pensar en una mejor calidad de vida. Y gracias a Dios, yo me siento muy orgulloso de ser músico y de saber que el hip hop me salvó la vida y que me rescató, que no me dejó perderme, me dejó encontrar y me dejó construir. Listo, Flaco. Gracias.